Governu buka dalan atu pasiente moras kardíaku bele halo tratamentu iha rai-laran. Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami, rekoñese timoroan barak mak sofre moras kardíaku, tanba ne'e iha ona orientasaun maka'as ba Ministra Saúde atu harii ospitál nune'e bele halo tratamentu iha rai-laran. Durante ne'e pasiente sira ne'ebé bá halo tratamentu iha rai-liur kuaze 1000 resin, no husi númeru ne'e maioria maka moras kardíaku, no pasiente sira-ne'e barak mak lakon ona vida. Ho ida-ne'e governu haree hela planu ba futuru atu harii ospitál kardíaku hodi hamenus transferénsia pasiente ba rai-liur. Koordenasaun ho ministra, momentu ne'e iha orienta maka'as para ita tenke bá duni ona ida-ne'e, i ita-nia ospitál rua ne'ebé ke kuandu remata iha ospitál Guido Valadares ne'e, ida ita-nia osan rasik, ida husi apoiu husi povu Japaun. Ne'e kuandu rua hotu, ita hanoin katak Ospitál Nasionál bele ona iha saida, i depois espesialista kardíaku ne'e ita uluk kedan ita hakarak orienta para aselera lalais, maibé tanba fatin ne'ebá mós uza fali ba opname tanba barak ospitál iha ne'ebá pasiente barak, ne'ebé ita sei uza ne'ebá. Futuru ita sei haree para halo nusá mak ida-ne'e ne'e tanba estuda hela, i hanoin katak loke mós investimentu privadu karik para tama, tanba ita-nia ospitál ne'e ita oferese ba ita-nia povu. Maibé iha emprezáriu ne'ebé ke osan barak, ema investidór ne'ebé ke ne'e, ema servisu diplomata barak ne'e, embaixadór sira, ho nia staff sira ne'ebé ke ne'e. Entaun, ema sira-ne'e bele iha alternativa. Mas saida mak ita presiza é tenke iha estandarizasaun ne'ebé ke di'ak para labele bá tan liur. Estandarizasaun ne'e katak ne'e se nia servisu hamutuk ho governu, PPP ka, ou nia ho modelu privadu, mas saida mak importante, labele tan ita haruka pasiente ba liur. Ne'e ita buka dalan hela, ita esforsu hela, planu hela. Mas ita rede di'ak. Enkuantu durante ne'e governu deside estabelese sentru kardíaku iha Ospitál Lahane. Tuir dadus husi Ospitál Nasionál Guido Valadares, kada loron, ospitál nasionál ne'e rejista pasiente ho moras fuan husi 60% to'o 80%. Enkuantu dadus husi Global Observatory Organizasaun Mundiál Saúde hatudu, taxa mortalidade krudu iha Timor-Leste reprezenta abitantes 100 to'o 200.000 mak mate tanba moras fuan. Dilma Suzeti, GMN.